Mars er skemmtilegasti mánuður ársins vegna þess að þá höfum við strákarnir afsökun fyrir að ganga með móttu sem að gengur ekki júlí til dæmis. Hvað þú að gera með móttu júlí? Ertu bílaður? Skráðu þig í keppnina á mottumars.is og fáðu alla sem þú þekkir til þess að heita á þig og borga peninga fyrir móttu keppnina þína og þú segir bara, já ég er bara hættur að safna eða borgið ekki. Og fólk bara, hvað meinar, hvað mórall er í þig? Nei, ég borga, þið eru bara að borga mér. Segja bara, mamma mín, ég er ekkert að koma til þín á sunnudaginn en þú ætlar ekki að borga, ég nenni þig ekki. Mér, þú veist, þú ert alltaf leiðileg og, þú veist, kannski ekki leiðileg, en hérna, þú ert alkoholisti og getur ekki hætt að drekka áfengi og borga frekar fyrir skeggið á mér. Sem er ekki gott dæmi, en kannski ekki alltaf hægt að miða við sjálfan sig. En ég segi, heitið á menn á mottumars.is að safna skeggjum, safna peningum fyrir krabbameinsfélagið. Og ég segi bara að fólk hefur ekkert betra við peningana að gera, heldur en að bjarga mannslífum og safna skeggi. Og þá myndi ég segja að það eru jafnvel mikilvægara að safna skeggi.